sin agus an bog Farantóireachta a Teach ó Connecticut ó New London í áit seo agus béimiid déanamh turais ar an máid sin. Seach na glúisteáin ag fannach leis an máid agus bád san bhhain sin agus tá an bád Farantóireachta ag Teach a Dír. Here's an máid eile. Long is not out here. Well, chuaigh tá ceadadan bring rapidóireachta dhéanamh ar an mád Farantóireachta seo ó New London. Sin mar a bhíon. Teach sola seo le. Táimid imeacht ó Connecticut. Ar easca go dtí na Charlotte.